Ase kakiabwango iga kwa igure oskwabere gukurigeria ase mitandao ane naba gotumika social media bono Facebook nabo igo WhatsApp ne chindi chinyinga bantu babere bagotumika erieta ria Gatembe bobe bali kamangana nga omusike getoya kwandire and then babika chilogo chia Gatembe tagete goteba iga ne chinguru chinene no ogoteba ne authority enkongunga nyore okora e poster okora amangana kali kire lakini tali ase emitandao ya Gatembe official Facebook, Twitter, WhatsApp, chi account chito chons nyo tabe kiriororo manyayo na yababisa bagukwana ari yobolimo egere batosaririe erieta buna Gatembe igerororo kwene kinga yakoreteire amangana bunare etali kwanchireria nsemende yonse Gatembe teri goetania teri kobeka mangana aso mtandao yogoetana intwe ntori egemeti muta nsemo gete ya siasa Gatembe egekoreta buna ale nto yoga igagoetania bia magete ntori igagoetani bantu gete igo tobwate ebyama byonse bibini byama bito abana siasa bonse buna abana siasa bategete kora Kenya gose bakora Kenya ntori koba nsemeni yonsi mangana yokorama muntu gete intuntoyo ndagekora ngo tebirerega Gatembe nigo ebwate chiko buna lichiko twaye tukuru communications authority nabo igo ekyombekeria ke koligereria oberania obugebo mangana kwa media council of Kenya asenge ncheyo okora ringana ligotaka gwetania teba bantu sina babugirango naba machoge abutalintwe abiko nyarika nabantu babire chilogo chito babikire lakini nyoya gokwenda Facebook ya Gatembe tonyoreti okogenda Twitter, Instagram, chonspi TikTok tonyoreti binte bibekiroro manya abo nabantu bategete gwetania Gatembe naba bwatani bae kambunere naro Gatembe gere nambeyemo ibuga tutwara babisa bagotema kuyesara ni Gatembe naba bwatani bae barorekane mna igo bali ababe igo abakora imirimo bonse ba Gatembe management ya Gatembe geko gikeria mtandao onde bonse ogotumeka bobe asengencho yogotaka gwetani abantu bali ba Kenya buna iskonyora matiangyo tebire nkubolia ari borai bwense ntuto wate matiangyo tebire nkubolia borai bwense maraga otebire nkubolia ari borai bwense ntuto kolika buna kwana mangana agokwanerwe masosi neime Gatembe teri egada press Gatembe egebwatetia machiko ons abekire ne wizara elia yoboerania na mangana yoboerani imeyense ya Kenya eire a certificate ekubwati amachiko una abekire ase ekatiba eto ya Kenya as enshrined in the Constitution of Kenya igo kogote bi mangana konyora abekire ga yogwetani eitari Gatembe sense me yumanyererio